esimene match on välja kuulutatud, esimene mees on teada. Vjatšeslav Devinš on see mees, kes on nüüd ringi astumas. Ja meil on oodata siis esimest matchi ja tulemas on siis ringi, nagu ma aru saan, sinisesse nurka. Vist on need täna niimoodi sätitud, et kõik ülalise võistajad on ringi sinises nurgas ja kõik omad on siis punases ja tulevad seega ka hiljem. Ja, ja nüüd võime öelda, et me alustame selle mitteametliku lisavõistlusega, milleks on see, et kelle sisse tuleb kõige võimsamalt mõjub. Ma pean ausalt tunnistama, et Ott Remmeri sissetulekud, kes peaks järgmisena tulema, on mulle siiamaani muljet avaldanud. No nii, vaatame, mida ta teeb tema konkurent. Jah. Vjatšeslav siis on märkinud, et tema kontol on 11 võitlust. Ma tahaks uskuda, et tegemist on pigem profikontoga, et ei ole siin lugenud oma amatöörmatse. Ta on võitnud nendes 7, seega kaotanud 4 ja ta on siis hetkel ilmselt Läti valitsev Thai-boksi champion. Ja see on siis kuni 70 kiloste kaalukategoorias. Ja tema oponendiks Tartu Thai-boksi klubi ja Tallinna Thai-boksi klubi võitleja. Meie on Eros Ott Remmer! Ja nüüd tõepoolest ootame siis Ott Remmerit. Mees, kes on alati pakkunud vägagi palju lubavaid matse. Et kes ootab Ott Remmerit, kes ootab tema sissetulekut? Jah. Kas ma eetis mäletan, eelmisel Explosionil olid lausa sina, kes musitseeris sisse, kas Marko või Mirko Moisere kellegi? Ja Mirko Moiseret oli auses sisse, jah. Muuses samal Explosionil tuli Ott Remmer sisse Genka autoriteet nimelise palaga ja see kuidagi mõjus väga ülbelt ja see ilusasti. Seekord ma pean tunnistama, et see valik nii hea ei olnud, aga väga hea valik kindlasti ka see. Eesti rap muusik on igal juhul parimas kavas esindatud. Põhimõtteliselt tutvustatakse siis praegu meie Läti võitlejad kuni 70 kilogrammis siis Läti meister Muay Thais. Ja võibolla oleme siis Ott Remmeri saldo ka ette. Just, see oleks nüüd tõesti tagumine aeg. Ta on märkinud, et temal on 26 võistlust pidanud siis, ma arvan, nüüd profi ja ka amatörmatse koos. Jah, neist 17 võitu, 8 kaotust, 1 viik. Aha, ja seda sama kord on meile ringi teadustaja. Ja vastane, minust vasakul käel, punases nurgas, Tartu Thai-boksi klubi ja Tallinna Thai-boksi klubi esindaja, kellele kuulub 26 fighti, 17 võitu, 8 kaotust ja 1 viik. K1 Eesti meistrivõistluste hõbemedalist, Balt Cup 2010 võitja, 2014 ISKA Euroopa meistrivõistluste pronks. Ott Remmer! No nii, ja teil kõigil on võimalik ise ka näha siis seda juba ekraanilt. Siin siis esimene match ja see on K1 reeglite järgi. Ott Remmer meie poolelt siis Tartu ja Tallinna Thai-boksi klubi esindaja. Ja tuleb tunnistada, et tegemist on äärmiselt sümpaatse tüübiga. Nii palju, kui ma teda olen võitlemas näinud, on need võitlemised olnud sellised, et kisub rahva kaasa. Ja oma plussidena võibolla, mis ta on nagu märkinud ja teadest tema ka võitlustiili, ta on vasaku käeline, mis on kindlasti kõikidele vastastele väga ebamugav. Eks siis southpaw. Eks siis southpaw, jah, nagu ingliskeeles öeldakse. Et ta ei ole välja toonud nüüd väga midagit erilisi muid taktikaid peale selle, et ta vasaku käeline, mis on siis sükka sünnipärane eeldus, et nii tugevad löögid jala kui kätega peaksid olema.
ja vastane on märkinud siis Vjatšeslav Devinš, et tema stiil on tarkvõitlus, ehk siis praegu esimeste nii-öelda liigutuste järgi seda ei oota, sest tavaliselt kujutad ette, et see tarkvõitlemine tähendab üldiselt counter-attake ja vastase ootamist. Pigem niisugust ja pikaajaliselt nähtav omandus oleks see. Aga esimesel löögid on vahetatud ja tundub, et mõlemad on üsna tugevasti jalgade tööle rõhunud esijalgu. Ja selline see spordiala on, eks alustate kindlasti jalgadega, sellepärast, et see kontakt või see lähikontakt ei teki kohe, ollaks ikka kõigepealt jaladistantsis ja ma mõtlesin, kui kulgedes minnakse siis lähemale ja tulevad kõne käed kaasa. Ja. Vahetatakse lihtsalt lööke siin mingit eelist praegult kellegi, ja selles mõtlesin järgus on raske anda. Jah, ja praegu ilmselt see esimene raund on pea alati rohkemal või vähemal määral vastase kompamine, kui välja arvata, no selles kaalukategoorias seda ei ole, aga võibolla raskemate kaalukategooriate puhul, kui on need nii-öelda jõulised lööjad või puncherid, kes nagu lähevad kiire knockouti peale välja. Ei tundu väga häirivad lätast see vasaku käelisus, et Jood oli siis kas kursis või tunneb ennast päris mugavalt sellega, selle vasakukäelise vastasega. Ja praegu tuleb öelda, et löögid on ilusti blokeeritud ja praegu, jah, tõesti kummalegi ei oska esialgu veel eelist anda. Ja stiililt tunduvad ka üsna sarnased. Suht küll, jah, ei ole siin kumbagi kindlalt mingid peale minejad või mingust kiiret ära löömisplaani siin kellegel, et vahetatakse neid lööke ja ei peamiselt siis jalgadega praegust. Jah, kui nüüd väga tahta lugeda, siis tundub, et lätlane on... Oi. Ja nii. Siin tundus, et läks nagu kubemes, aga kui kohtunik loeb, siis järelikult oli see ikka väga tabavus kolnurka ja kas me tõesti näeme esimest knockouti. Ja tõepoolest näeme esimest knockouti. Just tahtsin hakata rääkima, et lätlane on kätega veidikene. Tundub, et nagu... tugevam töötaja kui siin Ott, aga paraku jah, seekord. Aga tabas seda siis hoopis siis tugev parem millkik, ehk siis löök kehas ja nii täpselt, et minule paistis siit, et läks nagu allapoole vööd, aga tabas seda täpselt siis kas kolnurka või siin ribide alle ja lõi hinge kinni ja selline õnnetu algus siis kohe Eesti poolt vaadatuna, aga Ott Römer peab siis tunnistama seekord vastase paremust. Jah, tõepoolest. Mõnikord tahaks selle kohta öelda Lucky Punch, sest ikkagi oma mees nii öelda. Aga siin oli ikkagi selge võit ja paraku ei olnud Ott võimeline võistlust jätkama. Ja ringi jootunud Konstantin Jevhorov kuulutus välja siis juba esimese võitja vabandust ja juba nii varases faasis. Jah, mõnikord on võitlusspordiga need asjad, et kui jalgpallis tead, et ilmtingimata ootad siin 2 tundi enne, kui saad võitja teada, siis võitlusspordis võib see teine kord sootuks kiiremini käia. Esimene match on sellega siis tänasel Explosionil peetud ja selle matchi võitjaks siis külaline Lätist ja tema nimi siis Vjatšeslav Devinš, jätka see nimi meelde, Läti Muay Thai meister kuni 70 kilo kategoorias ja seda korda siis pidi alla vanduma Ott Römer.